Halo, halo Mams. Jadi mendengkur pada anak merupakan sesuatu yang tidak normal ya, dan harus segera mendapatkan perhatian dari dini. Biasanya mendengkur pada anak disebabkan karena adanya peningkatan dari resistensi di hidung, yang disebabkan karena adanya alergi atau flu pada hidung anak. Kemudian penyebab yang kedua adalah adanya pembesaran amandel anak. Oleh karena itu, apabila anak Mams mendengkur, segerakan periksa ke dokter.